kihehpihna la bang zong ana kahpih dapdap zel he. Ina, tua ciang cin. Cih ciangah pen ei le ei kihehpih ni lo a, tua ten tuang ci kha inte cih ni lo a hun zat ding pen tomcik nuntak sung hong pam maihsak lua ta e maw tua ina. Tua dan khawng hi e, tu laitak seihku ian pen. Ci lala ciang. Tua ciang. Ei le ei kihehpih ding ci na pen amau ei hong hehpih khin ei ciangah tua kiza, tua na ei hong kiza nuam nawn lo e. I tha na e, tua nong he, ei le ei hong kimu kikkik sak e. Tua tawh kituak a tua i gen pen, hiah pride le confident le acceptability le bang a humility maw. Tua zong tawmcik khat deng hong malep sena, tawmcik zom vet leng ai ve hi a, bang a le, tua khat zom suk vet leng ci. Self pity tawh kisai gen ding ciang, i tua hi lungsim lam a gen le lawhcinna tawh kisai limlim maw. A laibu tampi tak zong, a simkhin zong tampi tak om dingin tua tengah i gal masa pen hi, i gal lian pen masa pen maw, i zawh teitei ding ciang i lawhcin nop leh tua khat pen gen nuam masa ing ina. Self pity ci ciangah ei le ei kihehpihna ina tua pen i lungsim pen tua dana pai vanglak le i lungsim pen magnet dan hi na maw, na zong thei mahmah ding cin ni. Magnet dan, sikhup dan hi ciangah tua pen ei le ei kihehpih lamah i pai vanglak le pen a kaihkhop ding i lungsim in thei lua e. A hang ding tam nuam lua. I khankhiatna maw, i zawnna, ai kei le banga mite tawh i kilem lohna. Facebook comment. Tua ciang mi nasep tawh i sep veve, mi lawhcing, ei lawhcing lo cih khawng mah e. Tua dan tam lua in, ai zongin a tua pen i zawh hamtang kul ci mai ni. In ai zongin a tua pen bangci dana zo ding i cih ciang pen ei le a zawh theih hong hi lo maw, ina den ciang zong hiah zaw pan a kicing zaw hong gen hen la. Tua pen a hoih zaw tawh i laih kul e, lungsim pen hawm ci om thei lo maw. Ina tua pen i phiat nop le pen cia, a hoih zaw tawh i laih kul in tua munah pen Pasian ta i hihna khawng, Jesu nei i hihna khawng, ei i hihna bangbang tawh hong sang Pasian nei i hihna khawng, amah ina hong it, hong hehpih cih khawng mah pen tua pen i kingak nading na na hi e. Ina kei bang ka nuntakna ah ci ni, tua college ka kum khatna uh ah freshers meet kinei zel e. Tua tengah a lutcilte, a lutcilte muakna a maw, pawi khat ah tua tengah ka father khat un a kei i Catholic sang a lut ci leng tua tengah tua college na cih le maw. Ka OC bang ai e. Tan 12 ciang tan pen college ina. Oh, okay. Ei India banga BA pen university kici nai lo ve maw, college kici, amau OC banga pen bachelor lut nak uh leh uni ci ta uh e. Oh, yeah. Yeah, uni ka lut kum ci la, aman thu hong gen e. A thu gen zong sau vet lo, minute 5 khong bek ina, ai zong a thudang banga gen zong thei nawn lo. Ai zong a hong dotna khat hong nei ve a kipat ci la maw. Where does your sense of worth and value come from? Hong ci e. Nang manpha na kisakna pen koi pana na ngah hiam ci e. Na vante uh pan maw, na phone neihte uh khong pan maw, ai kei leh na puansilhte uh khong pan maw, ai kei leh na nu le na pate uh khong maw ci na. Tua tengah hong kingaihsunsak lua, tua mah siah pen kei zong ci mai ni, a kihehpih a, a ni tum den pial mai ci mai ni maw. Ina kihehpihna la bang zong ana kahpih dapdap zel he. Ina, tua ciang ci ni, ina ai zong ina, tua khat ina hong ngaihsunsak ina, kei tua pana ka ngaihsunna hong kikhek khat pen tua leh kei manpha kisakna pen Pasian ta ka hihna tawh tua pan mah a ka ngah ding hi lo hiam ci khat maw. Jesu Pasian ta ka hihna tawh Pasian ina manpha hong sa, ithuai hong sa, ka pian ma pek nangawn a Pasian ina hong thei. Ina ka nu gil sungah midangte in hong thei nai kei zong ina ka nu nangawn in hong thei ma zong Pasian ina ka nu gil sungah hong na khui tuah khin ci khong. Tua khong ngaihsun to ina tua dotna tungtawn a maw, tua dana a banban a hong pai to ina tua tungtawn a kei le kei ah tua kihehpihna lamsang a, aw, kei pen mi manpha khat hi ngei. Ina mi in ka manphatna hong mu nai kei zong ina Pasian ina manpha hong sa ih ciang ina hong tel pen le hong thei pen Pasian ina manpha hong sang nungsang. Tua midangte i muhna khong banga thupi nawn tuan ci khat a hong pai thei ta e. Tua mah siah bel ei pen mi muhna tungah na kinga lo zel maw. In tua khat pen ka cih teh, self pity cih tua ei le ei kihehpihna i zawh nading taktak pen Pasian ina kei bang dana hong mu hiam cih tua kitel le hang maw. Nelson Tonu ina, le Nelson Topa ina amau missionary hong sep lai-a ei Zomite ina ngalkhaw hang thum nei na ci ina, tuate laka pen pilna cih khong. A pilna pen amau ding ngalkhua hong suak in a pil uh kul hi. Ina cidamna lam cih khong na na gelh ina. Kei a dinga tu laitaka i ngalkhua hangpi khata ka muh pen Zomite sunga ei le ei kihehpih pen kiniamkhiatna i sak lai zang. Ei le ei kihehpih pen thuhoih i sak lai zang pen na na hi lo. Tua in Pasian ina i nuntakna a laptoh ding zah pen ung haza lua ahih lam thei tek deng deih lua e maw kei bang ina. Pasian ina full potential thupha ci ding maw, i nuntakna tua bang hi thei dinga ung bawlna zah i nuntak khiat zawh loh ding pen ei le ei kihehpihna in nakpi taka ung kai niam ahih lam pen thei leng deih lua ka hih man tu lai bang ka thugen ciang tua pen nak gen mahmah. A hang ina ei a ding genhuai sa lua maw, i gam siat teng tawh India lam lah Zomite tenna teng sia, Kawlgam lam lah Zomite tenna teng sia ci ni, i naingan zia maw. In tua bang kawmkala nasep neih loh tawh bang loh tawh ei le ei kihehpihna pen ung khang sansan lai hih man ina vei ci ta ka vei hi na. Dena Zawlpan bang bel gen ngei lo, kei bang mipi laka thugen zaw, amah bel laigelh lam khawng, kei sang zong academic zaw ina laigelh lam khawng hi ina, tun zong bel Topan ung zatsak ina gengen to ta ina, kote gel bang a kihehpih lam a pai vang lak dih le ka Zawlpa bang a pa Mali 94 kum a na pai ina, koi ciang tunga bang ci a cih tuni dong kithei nawn lo. Ai cianga kihehpih lam a pai le amah tua Southeast Asia bupa Lai Siangtho, Word for the World te Lai Siangtho lette laka trainer a coordinator a va paipai thei lo ding e. Mun khata a khasiatna teng lungngai a, tua cia, tua cia, tua i nung tua cih lai a, tua i nung tua cia hi ci ci. Ke tu tua nasep neih lo, ka tua ka gen theih pen tuate hang hi cia. Mun khata khui sasa, amah le mah a guh keu a mawte. A si suak thei ding e. Tua zah khata ei zong innkuan hoih lo khong kikhan khia ina. Ka nu ten a tua ci man, ka pa ten tua ci man cia. Mawhsakna ding zong leng maw. Lawmte khatin amah kham theih suk pen a nu ngawh. Ka neu lai lintak nung na kep leuh man. Tua lai a na sum bawl pen tun a gu a thuak hi ning. Tua zong bel om thei kha in ci nai zong ina. Tua ciang ngaihsun thei na hi leh, ka nu le ka pa maw, ai ke ka khankhiatna a gina kei zongin ka Pasian bel ning. Mawte, Gideon buh a sat laitaka galhangpa ci a sam khin. Mawte, buh satpa ci a sam lo, galhangpa ci a sam khin pa ina. Aw, kei Pasian tua dan ang muai ve maw ci a. Tua pen kiphatsak nai lo ai maw. Pasian in tua lungsim nei ding a ang deih. Ina dawimangpan pen tua ciang i tun ding ung haza luai cia. Ung kai niam luai. In en pen ei le ei kihehpih kei pen kiniamkhiat lua kisakha. Ai zong a taktak a, mi kiniamkhiat taktakte pen maw, min ko le zong na sakte i huang a man mau lente ta lo e. Hang mi nung ko na khong i na lette ta det khong zong pen a guk a kiphasak giugiau. Bang hang ong tua cih mahmah ua le. I cih giugiau nopna khong kiphasakna na na hi zaw ina. Tua sang aw min bangbang gen zongin Pasian in pha sa peuh le cihna Pasian tunga lungmuan mahmahna pen kiniamkhiatna na na hi zaw maw. Ina tua lampang a tai ni maw Pasian nang bang khangno tampi takin ong etteh ding. Nang tangthu bang zong ci mai leng tan 10 khit, engineer na sin lai khong zong na senpi suak lo ci ni. A zong Topa na na lamdang ong gel tohtoh sak ina. Tun senpi mahmah ta nai cia Topa thupha. Nang tangthu hang banga zong tua Kawlgam buaina hanga sang kah thei lo tampi tak ina. Tha la ding uai ve. Tua cia no hi dana influence nei huzapa nei, biakinn pulpit bek ai lo a, pualama huzapa neite ina. Pen khangno tampi tan ong etteh ding ai cianga. I tangthute zong gen ngam mai a maw. Ei le ei kihehpihna lam pen tot ding lampi hi lo hi. Pasian muanga, tunglam kah sawmna pen a thupi zaw hi cih pen message a, i thulupi khata ei khang banga i neih ding maw. Tua khat ong no influential. Hi ven, hi ven. No dan te, Elon Musk dan, Jack Ma dan te. Lex Fridman dan te maw. Ina, tua dan te nung hanciam maw, Kawl in ci. Tua na ci na, U Sem bang hi le, na ci na, ama bang. A susun khan nai le, tua ta ba, a gizong tui lo lai. Gong lo ding ci na. Tin bang tua ngaihsun lo, lo sa pe. Gil zong nei kei in te. Ya, tu nua, nung kum mele tua na story taktak nung gen pen ZCA a. Ken ten, no innkuan kilam ciang mele. Tua bang gen ciang a kibang tha ngah maw. Tua pen ka nung kai ne. Austria ka nung kai nung, tua pen video khak e. Ken ken khat le gen ken ken. Kun si la. Gen na, ama nung pan ciang story nung pan ciang a. Na, ken nung gen na. Ya, ka nung kai. No pen thok keu ce. La thok ve. Ce na video khak. Story kibang e. Nau Sem bang zong maw. Aman a gen gen kei zaw hin. Pa in sihsan. Ina, nu tawh zong khang khe lo e. Ina, i deih pen hi kei mate, a kuamah mawhsak a pau i khang. A zong, eite li lo, tua Aizawl a pi bek phial tawh a khang khia hi ve. Nu tawh zong khang khe lo, pa tawh zong khang khe lo. Hi na, pianpih lai gui zom zong om lo. Maw, in, den a gen dan a, a kihehpih kei a, huisa kei a, mi dan bang hi le la bang dong 200 bang kihehpihna bang a thoh thei ding. Ai zong a. Ka cihnopna maw. Kihehpihna late zong bel nei ni e. Tua va pum nial zong i hihna khat, a pum nial zong kithei. Ai zong accept it. Kei pen hih bang dinmun hi. Ahi zongin ah, hih bang dinmun pan Pasian in hong lakhia nuam hi. Ci pen i san ding e maw. Ina, David pen ni khat hong cimawh lua mahmah ina. Khitui luangluang kapkap kapkap cimawh lua in. Amah le amah hong kiho hi ve aw. Ka kha aw, nang bang hang kha kunkun ding na hiam? Ka Pasian ka lamen ngawn ding hi ci. Amah le amah kiho. Why are you so downcast, oh my soul, ci. Late sungah. Amah le amah kiho. Ei zong kiho kul e maw. Oh, tulaitak bel thanem mai. Zon ka kha aw, nang bang hang thanemnem ding na hiam? Khamkhual aw, nang bang hang thanemnem ding na hiam? Tak kheh ci-in. Leitung bei nai lo. A nungta Pasian in vantung leitung kei khut ah om hi ci lo hiam? Na belh Pasian, na honpa Pasian in tua ci lo hiam? Kalsuan in mate. Tua i cih theih ding, lampam si khial lo om khang e. A gina kim om khang e mate. In, nunga ka thugenna zong ka gen, mi pawlkhat in i mawhna khong a gen ciang kei bang heh sang sik a, oh, Pasian theih zah thei leu. Oh, a gen nop uh tam sin te ci ta. Ina. Pasian hong theih zah, min hong thei leh. Oh, a gen nop uh tam sin te. Ahi zong ina, tua zah hong thei Pasian ina. Ompih ta kong sa veve. Maw. Ina, tua zah hong thei Pasian ina. Mihing hong suak a sihpih ta kong sa veve. A hotkhiatna piak ta kong sa veve. Vantung luah ding bek hi lo, vantung a zong, leitung a zong vantung nopna a sin kha ta kong sa veve. Cih ciangah pen, ei le ei kihehpih ni lo a, tuate in tuang ci kha inte cih ni lo a hun zat ding pen, tomcik nuntak sung hong pammaihsak lua ta e maw tua ina. Tua dan khawng hi, tu laitak seihku ian pen. Ci lala cia. Tua ciang, tua i gen dan a, Satan in a vanzat manpha pen khat e, self pity pen maw. Self, a kammal limlim zong ei le ei kihehpihna hi na. Mihing pen, tun Pasian lim le mel i sutna khat pen, tua midangte tawh i kizopna khat zong hi e. Midangte tawh i kizop theihna khat zong maw. Tua ciang a, tua a thukhamte bang zong, midangte itna khawng mah na na hi e. Midang focus e. Relation focus maw. In, tua ciang a, a tua i gal, ei le ei bek, bek kingaihsutna pen, tua hi i gal, i gal pen maw. Tua pen i zawh kisam. Tua hi lo a, ei le ei bek kingaihsun, tun zong, tun lungsim lam bang zong, a simsim khin zong om ni na ci ni, ina, kuate cina a, ci mai ni, kuate lungkiakia a, cite, amau le amau kingaihsun, sunte bek mah e. Ca leitung a na khuadak khia a. Ei sanga, ei i hehpih huai laitak, ci mai ni, ei i kamsiat laitak, ei i haksat laitak, ei sanga zong a na haksa zaw om mai ve maw. Cih theihna khawng bang zong, ca, khuadak khia a maw. Ina kei bangzah hehpih huai cih sang, kei bang midangte a ding bangci phattuamna bawl thei ding cih khawng ahi zong, tua dan a ngaihsun zawte pen hi viau a, ana, tua pana zong ana kilamto khiate, ci mai ni maw, ana diang khia theite. Ina, ei le ei bek kingaihsutna pen hi, i bang khat kul maw. Ka pianthak cil pan pastor ka etteh mahmah, ka nuntakna ang sek mahmah pen Pastor Tim Keller hi ina. Amah pen New York a Manhattan tua billionaire te, Silicon Valley dan a technology khong le real estate khong tawh banga kikhop nading hun man zong a nei man lo phial a, stock khong tawh buai cih taka buai Manhattan te. Tuate laka kuaman pawlpi pen a lawhcing thei ding ngaihsun lo e. Tua pen amah va pai tingteng ina, mi li tawh pawlpi va pan ina. A sih cianga pen pawlpi mi 10,000 val nei khin tai ve. Ina, mi nak sep luai cianga zi le pasal zong nei man lo vive lak phial ina. A pawlpi mi more than 60%, 60% val bang pen single e. Kum 40, 50, 60 a single. Ka sang, nang tha na la lo kei in lai zong na tua. Tha na ngah lo kei lai zong na. Tim Keller ina bang gen hiam cih leh amah zong a pawlpi kipat cil khong Topa'n lawhcing sak in aw ci a thu na ngen ngen dan. A zong aman, tua teng pana kammal hoih mahmah nei hi ina. Kiniamkhiatna i cih pen ei le ei kineu muhna hi kei ina. Ei le ei kitam ngaihsut lohna hi ci. Humility is not thinking less of yourself, it's thinking less about yourself. Maw, khat veng gen kik ning e. Humility is not thinking less of yourself. Kiniamkhiatna i cih pen nang le nang kineu muhna hi lo ina, nang le nang kitam ngaihsut lohna. Kei bang ci ka le kei ci, ei le ei kingaihsut mun lohna pen. Tua pen kiniamkhiatna. Mi kiniamkhiat ten amau le amau kingaihsut mun lo, midang khong maw, kei bang project hih ding, bang sai ding, bang ci le min phattuampih ding, bang ci le biakpiakna nuam thei ding, bang ci le tomcik nuntak sung Topa ding nun zia. Tua lam khong ngaihsun cu amau le amau kitam ngaihsun lo mite pen mi kiniamkhiat taktakte hi zaw hi ci maw. Ahi zong tua i gen kawmkol a i theih ding National Foundation of Science, hi lo, National Health Science te hi a le America pana ka theihkhelh kei leh ong muhkhiat uh pen mihing khat in ni khat in a ngaihsutna 40,000 pan 60,000 khong kinei ci e. Thoughts pen. Ina tuate lakah 80 pan 85 khong pen a sia lam, negative. Hi ngaihsun ina. Tua sung mah za laka 90 pen i ngaihsutsa bekbek kingaihsun kikkik, ngaihsun kikkik, repetitive thoughts pen za laka 90 khong pen. Ahi cianga tua hih mawk le pen ni khatin Pasian thu tawh thalakna. Sia nang zathawn ahi ta, Tamu a siapa. A min ka genkhiat leng maisak uh. A kammal, nisim tongdam a cih maw. Nisim tongdam danin a Pasian tongdam pen i lungsim bangzah vei i gingsak a maw. Tua pen ki-repeat, 90 vei, za 90 vei val bang ki-repeat ding ahih leh tua ki-repeat kikkiksak. Pasian in Jesu lim le mel suna hong bawl nopna khong ki-repeat kikkiksak le, mi hong genna them khong ahih kei ei haksatna them khong hi lo zaw ina, Pasian thu khong ginggingsak zaw ina, Pasian in sun mang vision hong piak, tangtung pah kei kha inteh, Joseph a bang zong kum tampi lo thei zong Pasian hong i dream sun mang hong piak khong ginggingsak zaw leng. Tua 60,000 kim khong i ngaihsutna laka 90 bang ki-repeat kik ahih leh ki-repeat kik ding a hoih hon khat khol ina, tua teng ki-repeat kikkiksak leng pen i nuntakna noptuam mahmah ding hi ci gen nuam hang e. Hi tengah, tua vai tua kisai i paitohna pai kik pak leng. Ei le i kihehpih, i bang a le kihehpih sang a i cih sang a zong ei le i kihehpih sang a zong mi hong hehpih khin e. Historian le mi hong hehpih khin cio. Ya thei tan lai sai no, lai sai. Hong ngam kei maw. Kei bang hi le kham tong bang sini la. Kei bang ka lawm mi ding a ci dan a kei zong. Okay, ni khat ciangin a kei gen a tungtawn in maw. Hi story ka gen a tungtawn in a khalin in a kilamthangna na ngah le. Kei bang tua story bang hi le ka gen tua tungah bek kinga vet lo napi in a tua trauma khat ka puak ci ni maw, tua khat ka puak pen. Ram ci le, tua tu kingaihsun lo, kong pen 2017 maw tua piang pen. A yang a 2017. Siang gen taktak leng ka sang khawl i reason a 30% tua pai ve. 30% khong maw. Ena. En kum hing gen ngei lo. A yang a bangmah ngaihsun lo a diak a ko unau bang hi le kei bang hi le tua lamah ka lungsim pen ding a ci le ei le i kingaihsunna na om lo. Ena. Ena ci le ka mailam ding bek ken bang sem thei ding, ka nuntakna ding bang. Tua mah a kalsuan kei ciang a. Tua kalsuanna tua i ka u bang hi le sang zo lo e ta pen. Ina, man sawtpi na pua maw. Sawtpi na pua ina, kibang sang zo ina. Tua ciang bang melkhiat i keng hawh nuam lo e. Amau pen ong, bang ei le i hehpih ding cih na pen, amau ei ong hehpih khin ei ciang a tua kiza, tua na ei ong kiza nuam nawn lo e. I tha na e, tua ong heh, ei le ei ong kimu kik kik sak e. Tua na ong hi lo ina. Tua ci sang a, mi ong hehpih khin ei ciang bang ei le i kihehpih nawn ding maw. Ei le i kihehpih ding ina kihehpih thei lua. Kihehpih kul lua, mi ong hehpih khin ei ciang a tua ong hoih ta maw. A langkhat a. Nang hampha ci mi nong hehpih lai. Ei bang innkuan ginat loh tawh, ei ginat loh thuah lailai tak ciang a. Hehpih sang sik a mi nong mu nuam lo e. Ong awi lai uh maw. Ong awi lai uh, ong kham thei hi lai bang. Lampi khong kituak leng zong, nidang ong theite khong in zong, ong thei nuam lo mai. Ei tawh kitheih ding zong, ei tawh kitheih ding zong mi maizum ta. Ngaihsun leng bel, a maizum huai zong hi kha in teh. Gawng phi phiai ding maw. Kum 30, samsau lai, yeah. Samsau lai, kum 30 pha nai lo tek. Pu Mung Thang Biak Mung gen dan le. Gawng lua, kham theih nak suk lua. Zan a ka pai ina. Khangnote tuttan tu zo lo kawng na ta. Gawng luai ciang a. Tua kuam teng khawng na putekte ciah hun a cia ciang. Tua pen tek mah ni lo kham theih nak suk luan. Ina. A tawptawpna bel Pasian in hong it khak hampha kisa ing ina. In tua bang Pasian nei minam sungah ka pian khak zong hampha kisa ing ina. In, tua pana, tua leivui pana hong lamto nuam Pasian i neih zong hampha sa ing ina. Hotkhiatna a khon khong hong pia leitung a lah amah hoihna hong musak lailai Pasian pen. Belhtak lua in, tua khong a lungngaingai leng a dang tawh buaibuai kul kei mai, ina, Pasian in sun mang hong pia ding tua delh ding.